Ya, kayak ada perasaan sayang gitu. Kok tahu? Jadi bener ya? Sebagai upacara, Bang. Ayo dilega. Sekarang ngungkapin perasaan Ayo. Jadi gini Be ceritanya, Nyanyi Fawas itu punya ulekan ajaib. Apa yang kita mau tinggal ngomong bola boli, jadilah permen. Langsung jadi Be permen. Hebat ya. Mungkin bisa minta yang lain juga Be. Kira-kira Babe bisa minta jodoh gak ya ke ulekan itu? Babe, kata Pak Ustadz gak boleh minta apa-apa, kecuali ke Allah. Iya, Babe cuma bercanda. Yaudah deh, lo makan siang sana. Oh, Umi punya ulekan ajaib. Untung pokoknya telepon, kalau kagak ini udah habis gado-gadonya. Ini gado-gado terakhir, Pok. Apa sih, Po, resepnya? Udah 2 hari ini, Aye beli gado-gado di Empok, rasanya beda. Ampe anak Aye aja demen makan gado-gado sama rujaknya Empok. Resepnya mah biasa. Cuma rezekinya aja kali yang beda sekarang. Assalamualaikum, Pak Umi. Waalaikumsalam. Bang Raja, Bang Bowo, ada apa nih? Apa sih pegang-pegangan aja ke mau nyebrang? Ayo sini, sini. Iya, Pok. Ayo. Ada apa nih? Mau beli gado-gado atau rujak aye? Tumben, biasanya nyuruh si Ida buat beli. Hari ini spesial, Pok. Babe Bowo langsung yang dateng. Aye kemari bukan buat beli gado-gado, Pok. Cuman Aye nggak tega aja liat Pok kelelahan ngupasin buah sama ngulek tuh gado-gado. Ah, biasa aja kali. Semenjak Aye ditinggal sama laki Aye, Aye udah biasa kerja keras buat anak. Nah, itu dia, Po Umi. Aye mau ngeringanin beban Po Umi sama anak-anak Po Umi. Jadi, duduk dulu, Bang. Duduk. Ya sih, Po. Ayo duluan ya, Po, ya. Anak Aye kebelet pipis. Ntar Aye anterin aja gado-gadonya ya. Makasih ya, Po. Iya, sama-sama. Jap. Gue deg-degan, Jap. Ada apa sih, Bang? Apa perlu nih Aye ngomong? Si Rajab mah dicatek nih. Mau ngomong apa sih, Bang? Aye. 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 Ah, ampun, si Rajab. Aye tinggal aja ya. Pak Umi, Aye pengen ngeliat kebun di belakang ya. Ah, udah buruan itu. Masih temenin aja kayak anak TK mau kamar mandi. Cie. Jadi begini, Po. Ini kembang putih apa krem ya, Po? Tadinya putih, Oh. kena debu, jadi air butek. Bisa begitu ya. Sebenarnya Aye. Bang. Oh. Dimakan sendiri tangannya, lapar. Ya, bikin gado-gado dah. Enggak, Po. Aduh. Maksud saya bukan ke situ. Aye. Coba Aye tebak ya. Abang ada sesuatu gitu sama Aye? Betul. Atau abang ada perasaan gitu sama Aye? Betul. Atau abang tuh kayak Apaan? Maksud aku tuh kayak gimana ya? Kayak ada perasaan sayang gitu. Kok tahu? Jadi bener ya? Sebagai upacara, Bang. Ayo dilega. Sekarang ngungkapin perasaan Aye ke Empok. Jadi gimana, Po, jawabannya? Aye nggak bisa jawab. Belum belajar. Hah? Emang ujian? Is pertanyaannya susah banget sih. Enggak, Pok. Gampang kok. Apa Aye kasih pilihan ganda? A. Empok juga suka sama Aye. B. Empok sayang juga sama Aye. C. Empok juga cinta sama Aye. Dan D. Jawabannya benar semua. Aye pilih E. Kan ampe D, Pok. Iya, gimana nih? Aye kagak bisa jawab. Ntar kalau Aye jawab sekarang, Aye iyain. Ntar Aye dikira murahan. Begitu ya, Pok. Ah udah Bang, ah ntar aja jawabannya. Tuh, gado-gadonya pokannya aja sampai belum dibungkus. Iya, Pok. Ye, yang menembak mak aye KBKBG aja. Pok, ayo pamit ya. Rajab! Jab! Iya, Tuan. Gimana? Udah beres masalahnya? Belum beres, anaknya nongol. Ah, siap. Misi, Pok. Emangnya Nyak demen sama Bang Bowo? Ah, udah. Ah, lu apa sih ikut-ikut? Cie, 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 cie. Cie. Kemana ya si Mami? Biasanya Mami tempat mampirnya banyak banget. Duh, sampai di pos ronda begini jadi ketiban pulung kita. Hai Papi, nunggu di sini ternyata. Aye kira udah pulang. Ya kagak lah. Pergi bertiga ya pulang bertiga. Lagian Mami kemana dulu sih? Nyangkut belanja di mana lagi? Udah habis belum duitnya? Ih Papi, Papi tahu gak? Ini ada berita besar banget. Pasti bakal viral dan bukan hoax. Kalau di infotainment, ini berita bakal jadi rating 1. Dijamin pasti Papi. Ya ampun si Mami, ada gosip apaan lagi sih? Ada yang lagi jatuh cinta. Pokoknya romantis banget deh, Pi. Meskipun bukan cinta pertama. Mami ngomong apaan lagi sih? Siapa orangnya? Bowo, Pi, Bowo. Lah kenapa masih Bowo? Si Bowo lagi falling in love sama Mpok Umi yang jual rujak. Lah terus kenapa? Kan mereka udah gede. Ya terserah mereka dong. Mereka kan udah gak punya suami sama istri lagi. Beruntung banget ya si Mpok Umi kalau jadi sama Bowo. Kan si Bowo usaha sanggar gambang sama ondel-ondelnya rame terus tuh, Pi. Pasti duitnya banyak. Ya Mami mata duitan banget dah. Lah cinta itu bukan karena duit nih. Masalahnya bukan itu, Pi. Katanya mantan suaminya Mpok Umi itu mau ngajak balikan Mpok Umi lagi. Sempet sih ketemu Mami di pasar. Terus nanyain kabarnya Mpok Umi sama anak-anaknya. Katanya sih kangen. Mami kok tau banyak sih? Lah terus tadi ke pasar ngapain? Kagak dibeliin baju nih anak? Kagak, Pi. Info gosip itu lebih menarik. Gosip mulu, gosip mulu. Ayolah. Abe Bowo kenapa? Senyum-senyum sendiri. Iya, tumben ya. Ayolah. Tapi mendingan senyum-senyum sendiri daripada diem, bengong, besoknya bendera kuning. Coy, coy. Oke, Babe. Manggilin apa Umi? Iya nih, Babe inget terus ya sama Nyaumi. Iya, Kagak, apaan sih lo pada? Babe tuh ya, ingetnya tuh sama Nyaumi mulu. Babe kan punya kita, Babe nggak sayang lagi sama kita. Aduh, nggak begitu, Fat. Babe mah sayang sama kalian semuanya. Tapi kalau sama Mpok Umi, Babe sayang banget. Bukan Babe. Bowo, dosennya Fatu biar yang tenangin. Maklum anak kecil belum ngerti. Iya, Kak. Pak mau makan apa nih? Kita. Nih, coba Mimi aja yang minta. Bola boli jadi 3. Amazing! Yeah! Nyak mau minta kue tar aja. Ya. Bola boli, jadilah kue tar. Ah, baru kesukaannya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Ngapain lu kesini? Emang kagak boleh apa berkunjung ke rumah dia sendiri? Ah, lu datang sini juga pasti nyusahin. Udah Nyak, kasih masuk aja Nyak, kasihan. Masuk sini. Ayah lagi susah. Ayah habis berantem sama bini ayah. Terus ayah diusir dari rumah. Ayah kagak tahu deh. Ini malam mau tidur di mana? Tidur mana kek? Musola bisa, depan toko bisa. Lu tega banget deh sama abang lu sendiri. Jadi antagonis begitu lu sekarang. Heh, ayah tuh jadi antagonis kalau ketemu model kayak abang aja ya. Abang tuh kagak ada baik-baiknya sama ayah. Sama babe udah kagak ada, tapi abang sama bini abang selalu neror ayah. Maafin. Kalau emang lu merasa diteror, kadang abang suka kasut sama omongan bini abang. Secara pan, bini abang kerjaan sehari-harinya menjadi anggota hoaks yang nyebar hal-hal kagak bener sama fitnah di sosial media. Jangan pada menangis, Mimi sedih. Encang nyesel, Mei. Boleh ya, malam ini Encang di sini demi menjalin silaturahmi. Nya, kasih aja nginep Cang Davanya, kasihan. Ya udah, malam ini aja ya. Oke, thanks. Kau, babehmu, dan keluargamu sudah masuk perangkapku. Seluruh harta ayahmu akan kukuasai. Dan kau akan kuusir pergi dan menjadi gelandangan. Hah? Kamu Nya Umi kan? Iya, kau tidak suka kan dengan aku? Sekarang lihat pembalasanku. Iya! Oh, jangan! Ah, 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 ah. Kulit aja gosong. Kulit aja gosong. Apaan ini basah? Ih, bau pesing. Fatu ngompol ya? Enggak, itu air bocor kali. Mana ada air hujan bau pesing? Fatu kok ngompol sih? Udah kelas 2 SD juga. Tadi Ayah mimpi buruk. Ternyata Nya Umi penyihir. Ayah kulitnya dibakar sampai gosong. Aduh, Fatu itu cuma mimpi, bukan kenyataan, oke? Tapi kayak nyata, buktinya nih, Ayah jadi gosong gara-gara disihir. Halo, dari bayi kali udah gosong. Aduh, ini kenapa sih malam-malam heboh? Nih, Pak, si Fatu ngompol, bawa pesing. Ngompol ya bau pesing lah, kalau bau parfum itu namanya baru aneh. Yaudah, besok pagi ini dijemur. Habis itu disikatin biar bau pesingnya hilang ya. Nggak usah dijemur, jual aja, biar bau pesingnya sekalian hilang.